Manyuruak samak-samak tambo Minangkabau. Tersangka dalam hukum adat Minangkabau. Pasal pado manyatokan sagalo cemo, adopun jalan mako jadi urang kito cemo, saparti kato hadis Malayu, urang di Koto Hanau, ulu ka sawah mambao suluah. Adopun banyak tando cemo, iyolah tangah 30. Nah, jadi, iyolah tangah 30. Mukasuiknyo, paratamo, bajalan badareh daras. Kaduo, pulang pagi babasah-basah. Katigo, bajua bamurah-murah. Kaampek, dibao pikek, dibao langau. Kalimo, tabayang tatabua. Kaanam, kacondong mato nan banyak dalam nagari. Katujuah, samo di rumah, sahampia rumah kasambilan, sahampia dangau. Ka-10, sahampia sawah. Ka-11, sahampia ladang. Ka-12, sahampia duduak. Ka-13, sahampia tagak. Ka-14, sahampia diam. Ka-15, samo tidur. Ka-16, saamparan lapiak sakalang ulu. Ka-17, samo pagi. Ka-18, samo datang. Ka-19, sakutiko anggang lalu, atah jatuah. Ka-20, datang tangah malam, atau pai tangah malam. Ka-21, tiado tantu nan dihantar, nan dijapuik pun tiado. Ka-22, maminto siriah pun tiado. Ka-23, mamintak pinang pun tiado. Ka-24, runut pun tiado katiko katinggalan, jajak pun tiado ka sana perginyo. Ka-25, kaluar balukar, masuak baluka, tando cemo dek nan banyak, walaupun alam kurang tambo L.C, halaman 33 dan 35 tutuik kuruang. Sahubungan dengan persoalan cemo iko, tambo telah ado juo mambarikan informasi pado kito dan telah dikemukakan dalam rangkaian tulisan-tulisan orang-orang tua-tua dulu. Oleh tambo disabuik sabagai undang-undang nan 12. Anam pertama disebut sebagai dakwa tuduah, dan anam kaduo disabuik sabagai dakwa cemo. Anam kaidah yang disabuik sabagai dakwa cemo dimaksud iyolah bajalan badareh-dareh, pulang pagi babasah-basah, bajua bamurah-murah, dibao pikek, dibao langau, tabayang tatabur, dan kacondongan mato urang banyak dalam nagari ko. Tambo 1 halaman 17, tutuik kuruang, terlihat pada yang dimaksud dalam tulisan Ibrahim Datuak Sanggono Dirajo, bukunya Kitab Curai Paparan Adat Lembago Alam Minangkabau, cetakan pertama tahun 1919, halaman 113, yang diterbitkan oleh Duano Gelar Sutan Tumangguang, Kapalo Koto Sungai Pua, Luak Agam. Basisian dengan itu, dalam kitab Tambo Alam Minangkabau yang diterbitkan oleh Datuak Batuah Sango Koto Nan Gadang, Payokumbuah, dalam tulisan Arab Melayu tanpa tahun, pada halaman 133 dapek ditemukan subjudul tantang pasal pada menyatakan cemo yang dapek dikatokan hampir samo dengan kalimat di dalam Tambo 1 itu dalam hal susunannyo. Perbedaan terlihat sebagai berikut. Pada hematnyo, tidak begitu pantiang untuk dibahas, kecuali sekedar membawa kito pado dugaan bahwa sumber rujukan Datuak Sango Batuah dipikirakan dari tambo yang lain pulo, juo bukan dari sejenis tambo yang ado pada koleksi yang lain, orang lainnya, karena oleh Datuak Batuah Sango terdapat kaidah ke-20, ke-21, dan ke-22 tidak dapat dalam Tambo 1 itu. Namun dari rangkaian kalimatnya masih dapat dikategorikan sebagai suatu modus operandi dari suatu kejahatan nan dapek disangkakan pado seseorang, walaupun punyo kelemahan yang dapek ditangkis dengan sedikit alibi, seperti ditamukan puntuang suluah, ado suatu persangkaan yang lemah di suatu cemo, dibanding dengan datang dan pai tengah malam, dihubungkan dengan tiado tantu nan diantar, nan dijapuik pun tiado. Pak, minta tolong dek Pak, HP Samsul basobok dek ambo di WC tadi. Sebagai suatu kesempatan menumbuhkan dugaan bagi adonyo motivasi lain. Apolagi bilo yang bersangkutan maminto siriah pun tiado, maminto pinang pun tiado, runut atau menyusuli, kurang menyusuli, tutuik kurang, pun tiado ketinggalan, dan kalaupun ado ketinggalan, jajaknyo pun tiado ka sano, maaf, jajaknyo pun tiado ka sano parangainyo. Perkiraan-perkiraan akan manjadi kuat bilo tersangka kedapatan pula menempuh jalan semak belukar, padahal jalan tersedia ada di sekitar itu. Selain terlihat ketidakcermatan korektor pada kaidah kaanam buku Datuak Batuah Sango, karena terdapat kekosongan, akan tetapi ditemukan dalam Tambo 1 iko tentang jalan mengenakan cemo pada seorang yang dikutipkan di atas tidak ado dibicarakan atau dikemukakan dalam buku Datuak Sungano Dirajo tasabuik, yang pada hematnyo patut diberikan semacam pandangan manuruik kacamata hukum, setidaknyo dalam upaya menyelam jalur pikiran, menyelami maksudnya, setidaknya dalam upaya menyelami jalur pikiran pengendali hukum adat Minangkabau maso lalu. Manuruik Tambo, ko manuruik Datuak Sungo Batuah, bajalan badaras-daras. Kalau manuruik Datuak Sungo Batuah, sama. Manuruik Tambo nomor 2, pulang pagi babasah-basah. Nan katigo, berjual bamurah-murah. Kalau manuruik Datuak Sungo Batuah, berjual bemurah-murah, di bawah pikat, di bawah langau. Ampek, di bawah pikat, di bawah langau. Kalau Datuak Sungo Batuah, di bawah pikat, di bawah langau. Samo. Limo, tabayang tertabur. Kalau Datuak Sungo Batuah, terbayang. Kecondongan mato urang banyak dalam nagari. Kecondongan mato urang banyak dalam nagari. Nah, kalau di Datuak Sungo Batuah, samo, kecondongan mato urang banyak dalam nagari. Samo sarumah. Nah, samo, sama dengan manuruik Datuak Sungo Batuah, samo sahampia sarumah. Sahampia sarumah, sama sahampia sarumah. Sahampia dango, samo sahampia dango. Sahampia sawah, samo sahampia sawah. Datuak Sungo Batuah, sahampia ladang. Kalau Datuak Sungo Batuah juo samo sahampia kandang. Sahampia duduak, samo. Kalau Datuak Sungo Batuah, sahampia parak. 13, sahampia tagak. Kalau Datuak Sungo Batuah, sahampia duduak. 14, sahampia diam. Kalau manuruik Datuak Sungo Batuah, sahampia duduak. 14, sahampia diam, samo, oh, samo sapai. Kalau 15 samo tidur. Kalau manuruik Datuak Sungai Batuah, samo-samo tidur. 16 sahampia lapiak sakalang ulu. Kalau manuruik Datuak Sungai Batuah, sakalang ulu. Kalau Tambo, samo parangi. Kalau manuruik Datuak Sungai Batuah, samo parangi. 18, manuruik Tambo samo datang. Kalau manuruik Datuak Sungai Batuah, samo datang juo. 19, sakutiko anggang lalu atah jatuah. Kalau manuruik Datuak Sungai Batuah, samo sakutiko anggang lalu atah jatuah. Manuruik Tambo, 20 datang tangah malam, parai tangah malam. Kalau manuruik Datuak Sungai Batuah, bapuntuang suluah. Manuruik Tambo nomor 21, tiado tantu nan dihantar, nan dijapuik pun tiado. Kalau manuruik Datuak Sungai Batuah, luko atau bintil tubuahnyo. 22, manuruik Tambo, maminto siriah pun tiado. Kalau manuruik Datuak Sungai Batuah, tatukiak jajak mandaki, tasidorong jajak manurun. 23, manuruik Tambo, maminto pinang pun tiado. Kalau manuruik Datuak Rajo Batuah, runuik tidak kapado dionyo, jajak pun tiado ka sano. 24, manuruik Tambo, runuik pun tiado katigo katinggalan, jajak pun tiado ka sano parginyo. Samo dengan manuruik Datuak Sungai Batuah. 25, kalua baluka, masuak baluka. Kalau manuruik Tambo, nomor 25, kalua baluka, masuak baluka, atau istilahnyo kalau urang awak nyabuik masuak samak, kalua samak, urang-urang tuo-tuo dulu. Jadi, kalau manuruik Datuak Sungai Batuah, masuak baluka,